Ben de düşünüp kararımı bildireceğim. İyi düşün. Anadolu'da toplanan bütün altınlar derim. İyi düşün Dragos. İkimiz de bu altınlarla büyük ordulara sahip olabiliriz. İyi düşün. İyi düşün Dragos. İyi düşün. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ım. Bizler senin rızan için cihanda adaleti hakim kılmak üzere yola çıktık. Bizleri muzaffer eyle ya Rabbi. Bizi zalimlere mağlup, mazlumlara mahcup eyleme ya Rabbi. Yel ayaklı atlarımızın nalları sürçmesin ya Rabbi. Zağlı gök pusatlarımız kertilmesin ya Rabbi. İmanımız kat kat zırhımız olsun ya Rabbi. Dualarımızı adı görklü Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Amin.